E bonser a tots! Einuech nos nos tornem trobar per parlar dau accent lemosin, e notadament de l'accent en è, qu'es a dire l'accent de l'oèst dau Lemosin. Donc, quauqu'un que pòde pas vos dire lo nom perque qu'es top secret, mas qu'es quauqu'un dau talhier de Sent Iriès d'Aissa, me disiá qu'a Limòtges, i se'n anavan l'arrabar, e que i, a Sent Iriès d'Aissa, i se'n anavan l'arrabè. E son explicacion qu'èra que a Limòtges i se'n anavan l'arrabar perque qu'èra de la gròssa raba, de la raba gròssa coma ma tèsta e larja coma mon cul. E donc, dins lo pitit país de Sent Iriès qu'èra mas de la pita raba. Donc, i se'n anavan de l'arrabè. Segur, me disiá quò per colhonar. E d'alhors, lo monde de Limòtges disián que los que parlavan en è, e ben, i ponchonavan, qu'es a dire qu'i parlavan ponchut, perque i se cresián que marcava mielhs de parlar en è, qu'èra dau lauveton un pauc. E donc, quò me permet de chabar quela vidèo. E ben, ieu voliá chabar quela vidèo en un pitit dire, mas la batariá me l'a pas permetut. Donc, vos voliá far d'abòrd qu'es un pitit dire sur lo lauveton. Aquí qu'es sur la graula. Lauva-te, graula, si degun te lauva. E veiquí, a un de quilhs jorns.